Тарихи хәтер. Һәр халык тарихи хәтердің изге икәнен белә. Чөнки шул хакыйкатьте аңламаган халык манкорт булып юкка сыга. Сәсән әйткән һүздән бәләкәй генә каләм 40 мәртәбә көчле тимәкәл. Һүзнең ташка басылуы, язылуы, тимәк уның озын гомерле булуы ул. Буны белгән халкыбыз үз тарихын һәм шәҗәрәләрен, асыл һүзләрен тузга, тиригә, кагызга, агаска һәм ташка сукып язып калдырган. Әмма өзлексез хугыш, азатлык өчен көрәш эчендә яшәгән халкыбыз. Яйлап был афәттәр уның күз тамырын кисә, батырларын, сәсәндәрен һәлак итә, ярын моңландыра. Язма һүз халык тарихының бөтә үзгәрешен, калкыну, тулкынуын сагылдыра. 12-13 буаттарда иҗат ителгән кулъязма комартларыбыз бар. Шуларның иң борынгылары Башкортстан Фәннәр академиясының Тарих, тел һәм әдәбият институтының кулъязмалар фондында. 70-73 елда башлаган экспедициялар вакытында елына без 2 тапкыр, хатта 3 тапкыр экспедицияга сыккан елларыбыз булды. 10 елдар буена шул экспедицияларда миңа итәкләргә туры килде. Менә шул усырда без Башкортстанның күпчелек районнарында йөреп сыктык. Якынса 400дән артык авылда булдык. Ул бик зур ханул ягыннан һәм шул 10 ел эчендә безнең тарих, тел һәм әдәбият институтында 3000дән юк 4000гә итә хәзер кулъязма китап йыелды һәм иске басма китаплар 5000гә якын. Шулай итеп безнең тарих, тел һәм әдәбият институтында Өфөлдә, Гомән Башкортстанда республикабызда иң бай кулъязма һәм иске басма китап фонды барлыкка килде. Ул фондның иң тәүге эшмәкәре мин дип әйтәм дә була. Чөнки ондагы 5000ләп кулъязманың һәм басма китапларның һәрбер бите минем кулыма үткән дип әйтергә була. Мин был институтта эшләй башлаганда шул фонд менән бәйле булдым. Мин шул фондка гыйльми хезмәткәр итеп алындым һәм шул фондты эшкәртеп, уны куллану хәленә тиклем җиткерүдә 10 еллап эшләнем инде. Шуңа күрә был фондның торышы, уның әһәмияте, уның гомумән кирәклеге хакында бик күп фикер әйтергә була. Шуның был фонddагы китапларны хаклау мәсьәләләре буенча мин махсус нашу үзебезнең белгечләреннән бер мин генәләр әле Ленинградтагы бөтә Фәннәр академия системасында борынгы документларны реставрациялау һәм консервациялау лаборатория дигән ул вакытта Союзда бердән-бер лаборатория бар иде. Шунда мин стажировка үтеп кайттым һәм кайбер әлеге күргәзмәләрдә йөргән китапларны мин үз кулым белән реставрацияладым. Башта Тарих, тел һәм әдәбият институтының әдәбият бүлеге карамагында булган кулъязмалар фонды 93 елда Башкортстан халыклары этнография музееның бер бүлмәһенә күчерелә. Комарткы китап һәм кулъязмалар бикләнгән был бүлмәлә берничә мәртәбә батареялар шартлай. Тишек түбәнән аккан кар яңгыр һулары китаптарга һеңә. Безнең кулъязмалар, кыйммәтле генә кулъязмалар бик күп зыян күрүе әлбәттә бик авыр хәл булды. Менә һезнең телевидениела ул нидә күреп алып, һезнең сагылдыруыгыз әлбәттә табигый килеп чыкты дип уйлыйм, чөнки без берничә тапкыр безнең югары даирәләргә ниләребезгә, хуҗаларыбызга хат белән дә мөрәҗәгать итеп караган идек, ләкин алар вәгъдә бирделәр, ләкин вәгъдәләрен үтәмәгәннәр иде. Менә һезнең телевидениеләр шундай хәлне күрһәткәннән һуң гына бу сак кузгалып китте. Менә әле әйтүләренчә безгә фонд өчен 3 зур яңа бүлмә бүлгәннәр. Аны хәзер иһазландырырга тиештәр. Шулар әгәрдә күскәннән һуң без үзебезнең бу кулъязмалар фондын тәртипкә китеребез һәм яхшы шартларда хакланыр дигән өметтәбез. Безнең бар борынгы мөлкәтебез, милләттең хазинаһы, язма хазинаһы өтендә ул кулъязмалар фонды. Менә ошының ысынап та русча әйтәм, достояние народа, достояние нашей культуры икәнлеген аңламаудан, аңлап җиткермәүдән шундай хәлгә төшкән ул фонд дип әйткем килә. Берәүдә хәрмнә табылган алтын буландарды, алтын алкаларды борынгы сыгарып, шундай хәлгә куеп куймай. Уларга рәшәткәләр куялар.
улар емерелмәһен, уларды нисектер югалмаһын өчен саралар күрәләр. Махсус хранитель дигән кеше бар. Бу кулъязмалар да асылда шулай бит алар. Улар алтын түгел, кагыз, әмма уларның баһаһы хатта алтындан да кыйбатрак дип исәпләйм. Улар бит язма һүз. Улар безнең халкыбызның аң дәрәҗәһен күрәткән, безнең халыкты кеше итеп күрәткән язмалар. Республикала кулъязма һәм һирәк китаптарның берләштерелгән үҙәген төҙөү кәрәклеге хаҡында 1996 йылда уҡ институттың элекке директоры Зинур Урахсин хөкүмәткә хәбәр итә. Саф ғилми эшмәкәрлеккә ҡоролған, бөтә һаҡлау, ҡулланыу шарттары булған бер үҙәк булырға тейеш, тиҙәр ғалимдар. Берләштергән фонд тураһында минең ике төрлө ҡарашым бар. Бер яҡтан уйлағанда, фондтарҙы берләштереү файҙалыраҡ кеүек. Әгәр ҙә мына әлегә әйтеүҙәре буйынса милли музей янында яңы махсус шул фондтар өсөн бина планлаштырылған дигән һүҙҙе ишеткәнем бар мин. Әгәр ҙә шул бина ысыннан да төҙөлөп, бөтөн шарттар ҡуйылған ваҡытта Өфөләге, хатта Башҡортостан Республикаһындағы шул ҡулъяҙма баҫма китаптар фондын бер урынға берләштерергә мөмкин һәм ул файҙалыраҡ булыр ине кеүек. Илләмәгәр унда теге бөтөн фондты бер фонд рәүешендә түгел, әйтәйек, нейҙән Тарих, тел һәм әҙәбиәт институтының фонды икән, ул шул фонд тарҡатылмайынса үҙенең фонды рәүешендә күсергә тейеш. Әйтәйек, Үҙәк тарих музейындағы фонд бар икән, шул боронғо ҡулъяҙмалар фонды, аларҙың фонды булып айырым күсергә тейеш. Ғалимдар аңа һылтанған ваҡытта Тарих, тел һәм әҙәбиәттең институттың фонды тип яҙасаҡ һәм күрһәтәсәк. Ул бик мөһим әйбер. Кадрдар әҙерләмәйенсә, ул эште тейешле кимәлдә алып барып булмаясаҡ. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, әлеге көндә мына беҙҙә шул фонд буйынса ҡулъяҙмалар, боронғо баҫма китаптар, ғәрәп телендәге, фарсы телендәге, иҫке төрки телендәге санаттар менән эшләрлек барлык кешеләребеҙ дә бар тип әйтә алмайбыҙ. Кешеләр күпмелер бар, ләкин бында әле әҙерләйһе эштәребеҙ күп. Әлбиттә, лаборанттарҙы табыуы оҙаҡ булмаҫ ул, ләкин бына боронғо тексттарҙы уҡып, шулар менән конкрет эш алып барған белгестәр әлбиттә әҙерләргә кәрәк. Ҡулъяҙмалар фондының айырыуса ташланды хәлгә килеүендә белгестәр етешмәүе төп сәбәптәрҙең береһе. Булған белгестәрҙең дә эш хаҡы бик түбән, эш шарттары бөтөнләй түгеп торғоһоҙ. Институттың ҡулъяҙмалар фонды ҡулдан ҡулға күсә. Ҙур монографиялар, фундаменталь әҙәбиәт тарихын яҙған ғалимдар тишек ҡыйыҡ, аҡсаһыҙлыҡ алдында көсһөҙ булып сыға. Уларҙың үтенестәре чиновниктарҙың ҡалын ишектәре аша үтә алмай, кире ҡаҡлыға. Беренсен, әлеге урында бұл фондтың бик яҡшы хәл түгел. Ремонтта эшләнде, институт күп кенә эш башҡарҙы. Мин бер тына яҙып та бирҙем, үҙемнең предложениеларын нисегерәк, яҡшыраҡ ҡылырға. Шунан Зинур Ғәзиевич шул нигә ҡарап, ремонт эшләтте институтта. Анда рәшәткәләр ҡуйылды, йоҙаҡ ҡуйылды бернисә. Барыбер ул урында ҡалдырыу бик хәтәрендә. Бер комиссия дейҙе фондты ҡарап, барлап сығып, нәмәдер үҙенең нейендә, заключенияһында ҡайбер китаптарҙың ҡомартҡыларының етешмәү тураһында әйткән нисегерәк булды, ул табылды микән аҙаҡтан? Китап юғалғаны юҡ инде, аны дөрөҫ әйтергә кәрәк. Китап юғалғаны юҡ, сөнки мин үҙем ҡулъяҙма фондын үҙемә алғанда күп кенә нәмәләрҙе үҙем отмечать итеп бардым, юҡ күп. Сөнки төрлө кеше төрлөсә анда нетелгән, опис төҙөгән. Бер кеше бер төрлө, икенсе кеше икенсе төрлө төҙөгән. Шуның өсөн теге шикле булған ерҙә мин үҙем теркәп бардым, юҡ кеүегерәк. Ысынлыҡта ул бар ул китаптар. Мына мәҫәлән, Ҡалын Ризаетдин Ҡиссаи Фәттәхетдин дигән дастан бар ине. Ҡалын, шул табылдымы? Ул ҡулъяҙманы үҙем күргән юҡ. Элегерәк кенә берәй ваҡытта, берәй ерҙә булмаһа, күргән юҡ ул ҡулъяҙманы.
Әдәбият бүлегендә булганда аларның хакланышы һәм тәртипле ине ул. Адактан институт аны айрым бүлек итеп оештырды. Тел бүлегенә күсте. Бездән аны һорап та тормадылар, без хуҗакчыды. Шул вакытта ул нисектер бөтенләй аны хаклап карау үз агышына тапшырылды. Кергән кеше кереп алып та йөргән булса кирәк. Нисектер шулар барлы язылган микән? Менә шу комиссия шу адактан безгә кире кайтарыуды мәсьәлә куйгас, комиссия карап барлап сыккан бик күп китапларның юклыгы ачыкланды. Сынапта ул кагыз, хатта тимер, хатта таштар да туда. Менә ошо Вәлидия библиотекаһында кулъязмалар бүлегендә миңа теге һорауҙары буйынса мәдәниәт министрлыгының һорау буйынса үҙ ваҡытында шул ундағы торошто тикшерергә туры килгәйне. Шул комиссияның етәксеһе булған һәм ундағы иҫ беҙҙең аҫыл ҡомартҡыларҙың юҡҡа сыҡҡанлығы, унда ла һыу аҫтында ҡалғанлығы, әлбиттә, аны әйткеләре килмәй. Мин шаһит булғайным. Ғөмүмән, Өфөләге генә түгел, башҡорт китаптары һаҡланған башҡа ерҙәрҙә лә булырға туры. Ленинградта, Ырымбурҙа, Екатеринбургта, хатта Омский мәсеттәренә лә йөрөгәнем булды. Шуға күрә мин уларҙың торошон, элекке торошонда әйтә алам. Унда ла байтаҡ аҫыл ҡомартҡылар бар, хәҙер улар юҡ. Улар я сирегәндер, я юҡҡа сыға, я исраф ителгәндер, аны әйтеп булмай инде кем урланғандыр. Я урланғандыр. Менә әҙәбиәт тарихын әгәр һеҙ ҡараһағыҙ, анда ла мин бик үкенеп бер сығанаҡ тураһында яҙам. Ул бер һүҙлек китабы. Ул 16-нсы быуатта. Шул һүҙлек китабы әгәр ҙә һаҡланған булһа, тәржемән әс-сихах дигән ул китап беҙҙә булған, 82-нсе йылдарҙа ла булған һәм ул китаптың күсермәһен алып, бер үзбәк ғалимы халыҡара конференцияла сығышты яһай инде. Менә был китап һаҡланғанға беҙҙең хәҙерге тел ғилеме, шулай уҡ генә түгел, мәҙәниәт, тарих, этнография күҙлегенән дә был сығанаҡ бик ҡыйбатлы булыр ине. Менә шуны шикелле аҫыл ҡомартҡылар исрафланған һәм урланған, алып кителгәндәре бик күп. Менә Силәбелә археографик экспедиция ваҡытында йөрөгәндә, унда килеп, теге Урта Азияла унда бит китапҡа мөнәсәбәт, дингә мөнәсәбәт бик һәйбәт һаҡланған һәм Совет власы осоронда ла унда ул тенденция беҙҙәге шикелле үтә ҡырҡыу торманы. Шул яҡтарҙан килеп, сәйгә алмаштырып, шәкәргә алмаштырып, алып киткән бик күп ҡулъяҙмалар тураһында һөйләнеләр инде. Беҙҙә ҡыҙғанысҡа ҡаршы ошо сәбәптәре күп. Бына бирәктә теге милләтселектә ғәйеплегә, шуның дингә ҡаршы көрәш осоронда халыҡты ҡурҡышынан исраф иткән бит. Менә ошонда яҡында ғына Буҙаяҙ дигән ауыл бар. Уның заманында 5 мәсет булған шул ауылда. Шул мәсеттең башы тулы китап ятҡан һәм һуңғы осорҙа ғына быларҙы арба менән алып барып макулатураға тапшырғандар. Менә шул шикелле тарихта беҙҙең ҡомартҡыларҙың исраф сығыуына бик күп миңә осрарға туры килде шул мәғлүмәттәргә. Шуға әлбиттә һаҡланып ҡалғанын бөгөнгө көндә бергә ойоштороп һәм закон ҡушҡансы һаҡлау ул өлгөрөп еткән мәсьәлә. Башҡортостанда ҡомартҡы китаптарҙың һәм ҡулъяҙмаларҙың үҙәкләштерелгән фондын булдырыу мәсьәләһе ысынлап та үтә ҡырҡыулашҡан. Боронғо ҡулъяҙмаларҙың каталогтарын төҙөү, иҫке ҡулъяҙмаларҙың академик өлгөләрен баҫтырып сығарыу эше тора. Текстология буйынса йәш ғалимдар әҙерләнә, ә улар уҡып сыҡҡансы ҡулъяҙмалар ҡалырмы һуң? Уникаль ҡулъяҙмалар проблемаһына арналған халыҡ-ара симпозиумдар, китап күргәҙмәләре ойошторола. Төрксөйҙөң күсмә ултырышы беҙҙә үтә. Ә шул уҡ ваҡытта әлеге иҫке бинала сереүгә дусар ителгән китаптар, Ҡол Ғалиҙың Йософ ҡиссаһы, Аҡмулланың үҙ ҡулы менән яҙған шиғыры, Ғабдулла Туҡай шәжәрәһе, башҡорт шәжәрәләре өнһөҙ-тынһыҙ ярҙам көтә. Бәлки улар беҙҙең битарафлыҡҡа, тетрәнеүҙән телһеҙ ҡалғандыр.
Бер урында ул лаборатория булһа, бер урында кулъязмалар ятһа, ул бик һәйбәт булыр ине, мин уйлайм. Бер һәйбәт кенә бина. Менә мин бер-ике көн элек үткәйнем теге безнең Еңәү паркы бар бит. Тегендә һәйбәт кенә музей, теге Еңәү музее, Русса музей боевой славы дигәнме, шундый искиткеч теге гранит, бетондан эшләнгән, елтырап тора. Мин менә уйлап торам, мин эсенә кереп карагайным. Шуннан һамак бер центр рукописи дигән төдеп җибәрһәк, безнең хөкүмәтебез ул финанс яктан средства табып, ул мәсьәләне хәл иткәндә, ул Матадаран һамак булыр ине. Әрмәннәрдән бар бит, Матадаран дигән нәмәкәй. Центр хранилища древних рукописей. Матадаран дип атала. Борынгы рукопислар бер урында ята. Юридик яктан алганда, әйтәйек, кулъязмалар бер центрда ятһа, ул бит теге без бер урында теге территориаль яктан алганда ятһалар да кулъязмалар, уларның хуҗалары мөмкин бит менә Милли музей үзе юридик яктан хуҗа булып калырга мөмкин. Академия наук хуҗа булып бул кулъязмаларга үзен өлешен мин әйтәм. Бер урында ятһаннар, мин шулай дип уйлайм. Ул чөнки теге бик теге перспективага караганда зур гына экономия булыр ине. И теге рациональ яктан дөрес карар булыр ине дип мин уйлайм. Хәзер безнең өмет бар, престиж фәнден күтәрелде. Чөнки менә монда республикала безнең президентыбыз бик нык күп кенә поддержка бирә. Безнең бит менә күп кенә финанс Академия наук Республика Башкортстан аша килә. Ул бик безгә ярдәм итә. Чисто Россиядән финансирование алганда, ул вообще без бөтөрүнек. Шуга бик нык таянабыз. Бик ярдәм итә. Ул кулъязмаларны электрон вариантка күчерергә. Электрон вариантка күчереп, менә теге компакт дискета була бит, без аны теге шул компакт диск формасына теге кулъязмаларны күчерһәк, ул мәңгегә хаклана. Фондты хаклау һәм фонд белән эшләү буенча әле безнең алда бик күп эшләр тора. Шуның өчен махсус архивариуслар архив белгечләре әзерләргә кирәк, текстологлар әзерләргә кирәк. Һәм менә Минегали әйтеп китте, безнең фондта бит гарәп телендәге һәм фарсы телендәге кулъязмалар күп. Аларды гарәп телен яхшы белгән, фарсы телен яхшы белгән белгечләр карап теге хикмәткә генә түгел, ничектер хәзерге үзебезнең нигә башкортсагамы күчерү мәсьәләләренә куелырга тиештер дип уйлыйм мин. Бәлки, менә киләсәктә махсус акса бүленә башлар дип уйлайбыз инде. Менә бу командировкаларны, экспедицияларны тагы яньләндерергә кирәктер. Чөнки әле халыкта хакланган борынгы кумартылар байтак кына. Бәд экспедиция вакытында язып алган әле адреслар да бар. Бер 20 бик кыйммәтле кулъязмалар бар әле халыкта. Адреслары бар, шулар белән сайрап салган. Әлбәттә, адреслар бар исламда. Шәһәр бит менә бер шаукым менән бик шәҗәрәләренә кызыксыну, халыктың үзенең үткәнен барлау, бәлки монда күп нәмәләр табылгандыр, халыкка сабта өскә калкып сыккандыр. Әйе. Менә был җәһәттән әле эш, менә җәю эше тамамланды дип кенә тынысланырга ярмый. Шул җәю эшләр барга тиеш, фондта менә шул компьютерлаштыру, уларда обработка эшләре барыһы ла барга тиеш. Шул вакытта җәю эшендә бер кабаттан терелтеп, был эште яньләндерергә кирәктер дип уйлыйм. Галимдәр һаман алга әйдәй. Улар халыкка таяна. Халыкта галимдәргә тапшыраһы китаптар күп. Улар ситкә китергә тиеш түгел. Бүген кумарткы һәм кулъязма китаптар гомердә булмаганса игътибар һәм өйрәнү, хаклау һәм яклауга мохтаҗ. Был өлгереп киткән мәсьәлә бердәм, ентекле, фәнни хәл ителүне көтә.